Antire. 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 Atakbir. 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 Our Council of Elders, our family, our friends, and our loved ones, we bring you warm greetings and love from the capital city, Accra. Before I go ahead, in our culture it is very important that when you have come to see the elders, also here with us, our elders also here with us today is one of the key leaders of the ruling party here in the northern region, Mr. Abdul. Mr. Abdul Rahman, yes. Also here with us is one person who is very key within the security establishment of this country, and he's also here with us. Sasso now is also here with us. So at this time, I want to acknowledge the presence of your own son, your own brother, your own friend, your own son, Dr. Alexander McCauley. When he heard of the unfortunate of the brother who is his brother, he decided to come and make sure that he's here to show his grief. Our elders, Dr. Macaulay, Dr. Mohammed all of you know, during this time of grief, it is with you. During this period of you are going through the mourning, it is with you. And you see also the hope that you yourselves. You are seeing the new leader of this country. He is going to come with honor, the person of to bring to Accra. And also know that all his support will To go to the burial place of Amina Nasu to take our leave. Gungɔŋ. Karinla n ya baŋ naa maa n-gariti ŋɔ chaŋ ni o ti kpe Gungɔŋ. Wagbajana o ni chani o ti kpe Gungɔŋ ŋɔ. Wagbajana ban chani o ti kpe Gungɔŋ ŋɔ. Naawuni gafa nanim maa yina chisimam di malila dari di nyaɣisim maa ka zaŋ buɣisi ka nanim maa yina n-ku wuhirila kali ŋɔ ʒii zaaha. Yɛmbinna ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun paana ʒii ŋɔ ni maa, o chaŋ ni o ti kpe guŋgɔŋ o ni o nyaaŋa. Bana la nyɛ Dagbaŋ yidaanima ban daa kpɛra tiŋ na ni bɛ ti nya gbaŋ maa ni yɛn ʒi shɛm. Naawuni gaafara ti ʒi saha shɛli ŋɔ zuɣusuŋ ku nyɛli ni ʒi saha shɛli ŋɔ nanim maa bɛ yaɣiya sabita maa puuni ka shɛba na paari na. Naa kam zaaha ŋun pun be kpe ti zaŋ ba wuhiya bɛ na paari na ka ti booni bɛ. Na shɛba bɛn paana n-ti na be lɔra puuni ka na bi sheena, bɛn na ʒi yuŋ zuɣu ka na bi sheena, bɛ ka kalinli. Di zuɣu sampaa maa ni maa, buta ti nanim maa nyaaŋa, ti bi lahi yu ni so ʒi sampaa maa puuni. Dimiya suhu ni ŋunkam zaa ʒi sampaa maa puuni ka pa naa ŋun baɣisi ma, dimiya suhu ni. Ti bi bɔri ni ti zaŋ soojanim bee pirinsi ka bɛ kana ti yɛli ti. N yɛpɛlina. Shamsu, former NPP Communication Director, o bi ʒiya maa ka fukumsi zaa kuli chiisi. O niŋla nyaɣisim zaaha. O la o ku nyɛ Dagbana ka ʒiya ka Dagbamba zaŋ kali n-diri o maŋ shɛm maa. A ti di ninsala a kali dini n-nya ŋun di ʒi o kali ti ŋuni o be yoli. Ka o kaligu maa ti ni tabiya. Bɛ zaŋ nanim maa kpɛna maa zuliya suɣili nanim maa n-ʒi n-daagi n-gba bɛ zuɣusaa ʒini, ka dimbɔŋɔ maa neegi, ka bana maa tooi ʒini n-di niŋ maa din tu shɛm. Saɣim m-bala maa ka bɛ kana ni bɛ ti nya gbaŋ maa ni yɛn ʒii shɛm. Bɛ na ʒi n-nya li. Ti bi chɛ ka bɛ wumdi viɛnyɛliŋga bɛ ni nya shɛli maa, bee bɛ ni ku ti tɔɣisi. Di saha maa bɛ ni ti poogi. Bɛ mi bi Bɛ ni shɛm ŋɔ ka ti yɛn bo n-zaŋ ti a salo ti ni daa faai n-saɣim nanima nti pahi kpamba bɛn ʒiya kuri ŋɔ maa. Bɛ ni ku pahiri na ti ʒi saha shɛli ŋɔ, bɛ ʒi n-naagi dimbɔŋɔ ni kpe. Din yɛn be ka dari maa din kuli vuri ka saa ŋɔ maa, di nyɛla din ku yɛn be n-zaŋ tuhi din ka dimbɔŋɔ maa. Naa kam zali paani o mini sapashinnima bɛ yi puhi na yɛn naagi ka yi yi kaya maa naagi bɛ kpuɣila napɔŋ chaŋ ti kpe guŋgɔŋ. Bɛ yi kpe guŋgɔŋ maa naagi ka naa ku cha luŋ bɔbigu ŋɔ mini goonjɛma ŋɔ maa ni sapashin waɣa ŋɔ ka di zaŋ ba chaŋ ka bɛ ti ʒini bɛ ʒishɛhi. Di saha nyaandoliba maa ni kpambil shɛba n-tahi maa ka bɛ lee muɣisi n-chaŋ ti ʒini ka Naa o ʒi sampaa ni ka kɔhi miri o viɛnyɛliŋga. Sampaa maa nanim maa yaɣiya. Sampaa maa mi di ku tooi deei bɛ zaa nti pahi tambali maa. Amaa. shɛm. Ti chɛ saha shɛli ŋɔ maa, bɛn kul kpɛmi ka zamaatu maa ka lahi ʒi sagbana puuni ka di mali ka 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 di mali a ni nyɛla ka ti niɣi a ni zuɣu sojanim maa liɣimanima bɛ nyɛ kuɣ tiriya ni zamaatu Kɔɔtiri ʒe ka kpaŋ nyɛba. paana ti ʒini o nyaandoli zuɣu na nti nya o ni yɛn ʒini shɛm ka bɛ chana ti bo ʒiishee ʒini o. Ka ka ti ashibiti ŋɔ maa Laabasani kom nyɛla yi ʒiishee bɛ neegi zaa. Di zuɣu yi ta bo ʒiishee ʒini baa yi Laabasani kɔŋko ŋunkam zaa ʒi polo ŋɔ maa puuni tudu ŋɔ maa ni tiŋgbani zuɣulan paɣa yi paana the regional minister n-ti bɛ neei dundɔŋ ŋɔ zaa bɛ bɔri ni bɛ yɛn ʒi Dagbaŋ maa ka bɛ tooi nya binshɛɣu kam zaaha din niŋda. Ti mi ni ʒe shɛm maa, ti daa bahi luɣ shɛli ban ʒe sagbani maa tooni maa. Ban ʒe sagbani maa tooni maa, ti mi suhiri o, ti pun yɛliya ni ka zaashee m-bala maa, miligi yɛn zani ka chɛ polo. Ban ʒe sagbani maa tooni maa, ti mi suhiri o, miligi yɛn zani. Lala.